alakası var mı? Yani daha önceden enerjimizi sürelim. Ya kanka yapmayayım. Turuncu ışıklarımız var şu an burada. Yüzümüzde turuncu iPhone yansıması var. Çok soğuk. Soğuk. O zaman ceketini giymedim. Kazağım var. Bakın. Tam gördüler kanka. İyice gördünüz. Seni kadraja almak için kendimin yarısını alabiliyorum. Kaçıncı Soğuk. saatimizdeyiz? 7 bitti. Yok 7'ye başladık. 6 bitti. 7. 6 bitti. saatimize girdik. O yüzden şu an yemek söyledik. Onu bekliyoruz. Subway'den caydık. Çiğ köfte söyledik. Ruhumuz fakirleyebilir miyiz? Vizyonlu biriyiz diyelim. Aynen öyle. Bir de soğukmuş. Şu an ceketimi almadığım için pişmanım. 50 Bunu kere dile söyledim. getirmemem lazım ki kendisi şey yapmasın. 50 kere dedim. Nerede yiyeceğiz? Soğuk. Soğuk. Et var mı? Bilmiyorum. Galiba var. Yok Islak mendil var mı? Var. Reçete var mı? Ya et mi? Sen hangi sessiz dedin? Bazen konuşayım oğlum. Sen ne istediğini ben anlamadım. Ya sen bilmiyorsun, sessiz bulut izleyen insanlar anladı beni şu an. Tabii duyabiliyorlar sesini. Mikrofonum yok arkadaşlar. Ama olacak bir gün. Önce sen hot water'a bas. Kaçacak bu çay. Burada uzanmıyoruz yalnız hanımefendi. Ay kanka tutsana elimden. Sırtım acıdı. Merhaba. El sallayın YouTube TV'ye. Burada üstteki spor daha iyi oldu. Geçen gün iyi bir şey yapmıştım. Gençlik merkezinden çıktık. Çayımızı, kahvemizi içtik. Ne gençlik kaldı. Bizde. Daha derse girmeden yorulduk. Şu anda... Ha, evet, onların sabahtan Arkadaşlar- dersi vardı. Benim öğlen var. Şimdi ikinci dersimize... Yani onların ikinci, benim ilk dersime gidiyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz Sude bize kek getirmiş ama biraz yoğundu yani. Tadını çok beğendik. Sude'nin annesinin ellerine sağlık. Hani Sude'den bir şey görmek genelde. İçeriği hakkında bilgisi bile yok. Yapmada kötü olabilirim. Ama yeme konusunda çok iştahlı biriyimdir. Yedi mesela, üçüncüyü de yedi. Evet, sizle her şeyi her yerde yerim. Her şey derken yani haram olmayan her şeyi. Domuz eti Yerim. yemez mesela. Yemem. İnek eti yer. Yerim. Tavşan da yaptıysak yerik. O helal mi tavşan? Genel herhalde. Helalse yerim abi. Arkadaşlar bir kere ben köyde dediler tavşan eti var. Çok üzüldüm ama dedim artık yapmışsınız zaten. Yedim ben hemen. Aa. Bir boku benzetiyor falan. Arkadaşlar bakın, burası bizim amfimiz. Celal Bayar kimdir?
Celal Bayar ülkemizin 3. Cumhurbaşkanı galiba. Ve Değil mi? kaçıncı başbakanı? 2. başbakanı. İkinci. Siyasette Bu arada siyaset okuyoruz. Celal Bayar Bursalı. Hemşeriyiz, evet tabii ki. Oha, Niğdeli bir cumhurbaşkanı Gemlikli var mı tabii acaba? ki. Kolum ağrıdı lan. Bu millet nasıl vlog çekiyor? Tripod. Bu kız bildiğiniz bir tripod adeta. Ben bunu titretiyor muyum? Bilmiyorum ama sesimiz gidiyor. Ben mikrofon alacağım. 10.000 abonem olunca mikrofon alacağım. 20.000 abonem olunca kamera alacağım. Kaç yıla tekamül eder? Siz de aynı kadrajda olduğum zaman kafam sığmıyor. Bizim de gövde sığmıyor. Boynumuza kadar sensin. Arkadaşlar sağlıcakla kalın, inşallah bir dahaki ders Mosfet'e geçiyor. Dersten çıktık. Yalanlar şöyle bir dinledik. Aslında ben dinledim ya dersi. Ben sadece Reels kaydırdım, oyun oynadım. Evet. Zeynep not aldığı için. Ben not Arkadaşlar bu aldım. kaban vatkalı diye omuzlarım ekstra geniş. Asıl benim vatkalara bak lan. Şu an Meral Akşener'e. Zeynep anksiyete krizlerine girdi. Kampüsümüzdeki çardaklarda kahve içiyoruz. Bir şey söyleyebilir miyim? Çardağın adı çardak mıdır, kamelya mıdır? Kamelya. İkisidir. Köylüler, Ben ikisinde de. bu köylüler Çardak daha köylü. kamelya diyorlar çardağa. Çardak çardaktır. Olur sardırıyorlar ya. Ama mesela onların bahsettiği çardak böyle çardak değil bence. Nasıl çardak? Böyle çardak. Gelin dışarıda oturalım. O kadar da soğuk değil. Soğuk değil. Kaban giymiş, kazak giymiş, şapka takmış. Kazağımı O göster. sırada Zeyno ile bizim Benim hani... var. Bu arada estetik burnu. Değil, yalan söylüyor. Bir daha salla. Bu aralar çok sık söylüyorum diye herhalde. Öyle mi? Ha. Ne güzel. Çünkü harika bir şey bu. Evet. Çünkü seni seviyorum o kadar da sık söylenen bir şey değil sanki. Peki şu an bunu sessiz mi koyacaksın? Yani bilmiyorum. Güzel bir şey bulursam konuşmalarınızda. NSS diye bir oyun. Gençler bilir beni. Neden? Çünkü ders beni sarmıyor. Çünkü videoyu hoca izlerse. Sarmıyor. Kombin çek yapıyoruz. Ne kadar kombinin? Kafanım 4000 falandı. Ne? Evet. Kazığım, Arkadaşlar ben zengin diyorum. kazığım Trendyol ile 150 falan herhalde. Pantolonlar almıştım 1200. Botlarımı 150 değildir kanka. Bu yanlış hatırlıyorum. Botlarımı şeyden aldım. Deri moddan aldım. 3000 falandı. Beri'yi Elsivek'ten aldım. 150 falandı. Evet. Kaç lira? 1,5'tu galiba. Bununkine olur demiyorsunuz. O kaban. Hediye. Bu pantolonu da sırmayız. 1,5. Star parçalarımız okula gelmemiz. Şu an Zehra Biliciler'in evine geldim. Ama bu arada kaşlarımı dün açmıştım ya. Güneşte nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Ezan okunuyor. Ezanlar burada. Ama bu ev ne cehennem sıcak. Güneşte böyle gözüküyor.
Belli oluyor mu ya? Böyle. Kapıyı niye kilitledi? Kanka ne olur ne olmaz. Allah Allah. Canım böyle gidecekler. Makarna. Hemen Necla gibi değil miyim şu an? cinsiyet olarak biraz andırıyorsun. Onu çek bana. Bunu niye çeksin ki? Fasulyenin ortama giriş. Bende kaldı yani bu takıntı kaldı. Yemeklerinden sonra o ilacı Ama pantolon ayakkabı. Beni de alın. Nasıl? Beğendin mi? Keşke 4 evlilik sevdim. Beni beklemeniz çok komik. hadi. Arkadaşlar birinin onu alması lazım eline. Ben alamam. Tut. O hemen bacaklarını saklayacak sen dokununca. Gel. Evet, sen de şeydir bu veteriner. Dur alacağım. Gene elledik ya. Gene elledik. Bumba bilici. Bilici. Ne gülüyorsun kız? Dikkat. Selam verin. El sallayın. Komutla yönlendiriyorum ne yapmaları gerek. Yemek yerken şey var ya, mevlütlerde böyle. Benim çekmemi bekliyorlar. Bak şimdi sana anlatıyorum. Dinle ama ne olur bir dinle. Arkadaşlar biri lise arkadaşım, biri üniversite arkadaşım. Yani tüm evrenler karıştı şu anda. Bir tane daha lise arkadaşım var. Ya inatla şeyden sipariş vermiyorlar. Bak oraya gitmiyorlar. İlla bunu yapacaklar. Üstü değilim sen çok ağırlar. Kanka açılmıyor. Bizim renk uyumu peki. Neden? Ben full siyah. Normalde ben de full siyah biriyimdir ama bugün böyle. Ya kuşlar beni de alın. Ya koydum. Evet. Bunu. Ay. Workshop.
Ama bu. Kırının suçu cevizi ben ne bileyim. Ama kırdı ben seçtim. Benim suçum. Dişin sağlam mı? Pardon. Böyle yapmak istedim. Ama bir şey böyle olmaz elinle kanka. işte toparlasaydı. Bir dakika ben bunu seçeyim. Benim Biz bunları Ben bunu seçtik, seçtim sana ama. kaldı. Ay. Evet sen bana atmıştın. Gösterin bebeklerinizi gösterin. Allah sen. Ben bunu Hayır onu ben istiyorum. Ah. Kavga. Kaos. Kanka içimde. Of bu benim çıktı. İstediğimdi. Bu bana bu çıktı. Kanka nasıl seçtin? Benim Powerpuff Girls Benim olmalı.